Erbyn oriel y Senedd ym Mae Caerdydd, a dyma Arddangosfa CHERISH yn edrych ar effeithiau newid hinsawdd ar arfordir Cymru a Iwerddon gan ganolbwyntio ar elfennau hanesyddol, treftadaeth fel archeoleg, ceiri pentyr ac yn y blaen. Mae prosiect CHERISH wedi monitro o'r awyr, o'r môr ac ar y tir a wedi rhoi cyfleoedd i gymunedau dros Cymru ac Iwerddon i ddod at ei gilydd i ddysgu mwy am y treftadaeth. Yn anffodus y gwir yw oherwydd effeithiau newid hinsawdd, fe fyddwn ni'n colli rhai o'r safleoedd, fe fyddan nhw yn llythrenol yn syrthio mewn i'r môr. Felly mae'n bwysig iawn bod ni'n monitro'r safleoedd yma cyn bod nhw'n diflannu am byth. Mae'r prosiect yn weledol iawn. Ni wedi cael lot o waith celf wedi wneud yn arbennig ar gyfer yr Arddangosfa, a dyma cyfle eiraidd i ddod i Fae Caerdydd, i ganol y ddinas, i drafod syniadau, i drafod effeithiau newid hinsawdd gyda'r pobl dylanwadol sy'n yma yn y Senedd.